Hello students, welcome to our channel. Today we shall read an English poem titled as All Things Bright and Beautiful. First, before going to read about the poem, we should know who is the creator of this poem. That is, she is none but C.F. Alexander, or her full name is Cecil Frances Alexander. She was born in Dublin, Ireland. She was a famous Hyman writer and poet. Her famous works or her famous creations are Hyman for Children, Christmas Carol, Once in Royal David City, Verses for a Holy Season. This poem, All Things Bright and Beautiful, is included in her creation Hyman for Children. In this poem, she has said about the glory of Almighty God who has created this beautiful universe, and we are very much thankful to him as we have taken our birth in this beautiful universe. Almighty God has created this beautiful universe. We see many kinds of things, creatures, landscapes, trees, flowers, mountains, birds and animals in our surroundings, and they are very bright and beautiful. से सब जिनस आम चारिपटे आम जो जिनस सब देखुं वृक्ष लता पशु पक्षी नदी कानन झरणा पहाड़ पर्वत ये सबू से भगवान सृष्टि तांकर महिमा गान करने सहित से पृथ्वी रे लोक मान आम मान केमी से सब जिनस को संचि रखिंट से विषय कहते एवं आमर कर्तव्य कौन ताहा से सूचे देते. लेट अस डिस्कस और लेट अस रीड दि फर्स्ट स्टांजा. हाँ पे मैंने तुमको बोथ इंग्लीश और ओडिया पढ़ेबी. यहाँ आप तुम सब बहुत सहज लगे इंग्लीश ओडिया पढ़े भेरी सिंपल पोएम है जहाँ आम चारिपाखे आम देखुं से विषय से कथा यही विषय आलोचित होती. फास्ट दिवा ऑल थिंग्स ब्राइट एंड ब्यूटीफुल, ऑल क्रिएचर्स ग्रेट एंड स्मॉल, ऑल थिंग्स द थिंग्स दैट वी सी अराउंड अस are very bright and beautiful. They have brightness and they are very beautiful for us. All creatures great and small, we see different kinds of creatures around us. They may be great or may be small, but all these things have wise and wonderful. All things are wise and wonderful. That means they give us some knowledge. They are very wonderful, they are very beautiful. We cannot value them, we cannot express their value, and we cannot express their usefulness for us. They give us knowledge, they are very wonderful, and all these things are made by Lord God. That means the Almighty God, Lord God, has made them all. This beautiful universe is the beautiful creation or splendid creation of Almighty God. And in first stanza कवि कही देगले कौन जे in this first stanza he says all things are bright and beautiful. That means all things have their good and beautiful qualities. We see different things and creatures around us, though they are different from each other in size. You know that an ant is a very tiny worm or creature, while an elephant is very big in size. But they everything has utility for the world, and they gives us some knowledge, though they are different in shape and size. Now let us go to the second stanza. Each little flower that opens, each little bird that sings, he made their glowing colors, he made their tiny wings. Each little flower that opens, you know that flower, a very small object, but it attracts everybody with its color, aroma and texture. Each little bird that sings, the small birds that we see, and we see around us different kinds of birds. Though they are very small, but their twittering sounds, their singings, their chirping sounds makes us happy. Each little flower that opens, जो छोटे छोटे प्रत्येक छोटिया छोटिया फूल that opens means here opens means blooms. Difficult word लेखा opens means blooms फुटिबा. Each little bird that sings, each little bird प्रत्येक चढ़ई that sings, that makes a sound. It gives very pleasant to our ears. It is very audible, melodious for us. He made their glowing colors. He made their glowing colors first. First you have to see each little flower that opens, he made their glowing colors. प्रथम धाड़ी सहित तृतीय धाड़ी के मिसेक पढ़ा.
देखा इच लिटिल फ्लावर दैट ओपन्स जो फूल फुटुची ही मेड देयर ग्लोइंग कलर्स ग्लोइंग मीन्स ब्राइट कलर्स भगवान से विभिन्न प्रकार ग्लोइंग मीन्स ब्राइट कलर्स को सब कौन कर जोड़ी देती अर्थात ता भीतर विभिन्न फूल आम विभिन्न रंगर फूल आम देखा पाई था दे आर ब्राइट इन कलर्स सेकेंडली each second stanza second line each little bird that sings he made their tiny wings each little bird that sings he made their tiny wings that means से जो छोट छोट चढ़ई मानकर आवाज संगीत गीत एमती केते चढ़ई अच्छे गीत गाँती आउ केते चढ़ईर आवाज सब चढ़ईर आवाज आमको भल लगे आउ से ही मेड देयर टाइनी टाइनी माने स्मॉल टाइनी मीन्स स्मॉल छोट छोट तांकर छोटिया छोटिया पक्षी छोटिया छोटिया शरीर में से जो आनंद बा गीत भरी देइचंती से गीत आमको शुणा को भारी भल लगे तेणु ये फूल छोटिया फूल आउ छोट छोट चढ़ई ये सब से भगवान अलमाइटी गॉड सर्जना नेक्स्ट The purple headed mountain, the river running by, the sunset and the morning that brightens up the sky. केवल जे विश्वनियंता भगवान केवल जे आम चारिपटे वृक्ष लता फूल आ चढ़ी कर नुहे से आउरी कौन कर बट पर्पल हेडेड माउंटेन यू नो दैट द माउंटेन पर्पल हेडेड पर्पल मीन्स ब्लूइश रेड बैगणी रंग जितेबले अस्तगामी सूर्यकिरण माउंटेन पर्वतर शिखर रे पड़े हेडेड मीन्स पर्पल हेडेड मीन्स पर्वतर शीर्ष स्थान देखा जाए केमती ना पर्पल देखा जाए बा बैगणी रंग देखा जाए सुनेली रंग द रेज ऑफ द सेटिंग सन मेक्स द हेड ऑफ द माउंटेन पर्पल एंड द रिवर रनिंग बाय द रिवर दैट रन्स बाय द माउंटेन्स आर द क्रिएशन ऑफ गॉड नॉट ओनली दैट द सनसेट एंड द मॉर्निंग दैट ब्राइटन्स ऑफ द स्काई is also the creation of Almighty God. Next stanza, the brightens. हाँ before going to next stanza आम रहीगला कौन गोटे कष्ट शब्द ब्राइटेन्स ब्राइटेन्स अर्थ हूँ दैट साइंस उज्जवल करें झलमल करें ये उज्जवल करें है दैट ग्लोज ब्राइटेन्स साइंस हाँ नेक्स्ट stanza जावा the cold wind in the winter the pleasant summer sun the ripe fruit in the garden he made them everyone. अच्छा तापर कौन विभिन्न ऋतु विषय कहते दि कोल्ड विंड देयर आर 6 सीजन्स इन आवर अर्थ वी फील दि 6 सीजन्स बट नाउ डेज वी फील ओनली 3 सीजन्स दि कोल्ड दि रेन एंड दि समर दि कोल्ड विंड इन दि विंटर शीत दिन जो ठंडा पवन दि प्लीजेंट समर सन पिला भावत प्लीजेंट समर सन कौन प्लीजेंट मान कौन रे प्लीजेंट मान हूँ सुखकर आनंददायक समथिंग दैट गिव्स दैट प्लीजेस अस प्लीजेंट दि प्लीजेंट समर सन को आमको तो केवल आनंद दिए सुख कर दिए कवि ये कहीं लिखले दि प्लीजेंट समर सन यू नो दैट दि पोएट C.F. Alexander बिलोंग्स टू आयरलैंड एंड आयरलैंड इज ए यूरोपियन कंट्री एंड इन यूरोपियन कंट्री दि कोल्ड और देयर क्लाइमेट इज वेरी कोल्ड एंड दे गेट प्लेजर विथ दि ब्राइट सनलाइट और ब्राइट सनराइज ड्यूरिंग दि समर सो सी सेज दि प्लीजेंट समर सन बुझिपार दि राइप फ्रूट इन दि गार्डन बगीचारे जो सब पाचिला पाचिला फल सब देखा आम पाती ही मेड देम एवरीवन से समस्त को करछन्ती कौन दि कोल्ड विंड इन दि विंटर दि प्लीजेंट समर सन दि राइप फ्रूट इन दि गार्डन ही मेड देम एवरीवन Almighty God has kept everything for us and he has set wisely all these things in the world or on the earth for us. The tree next stanza. The tall trees in the greenwood, the meadows where we play, the rushes by the water, we gather every day. Then he comes the tall trees. Then she reminds us the tall trees, जो डेंगा डेंगा बड़ बड़ गछ in the greenwood. Greenwood means कौन कि जंगल जो जंगल सबुजिमारे भरा wood means forest. The greenwood सबुजिमा भरा जंगल. The meadows an open area of grassy patches that means खोला घासुआ स्थान बा घास पड़िया दि रसेस बाय दि वाटर दि रसेस हूँ एक प्रकार कौन पानी बा नदी पाखरे बा जलाशय पाखरे जन्मुवा उद्भिद दैट मीन्स वन काइंड ऑफ ग्रास दैट ग्रो बाय दि वाटर और दैट ग्रो वाटर साइड दैट ग्रो बाय दि वाटर साइड अर्थात रसेस हूँ एक प्रकार एक जातीय घास जहाँकि पानी पाखरे जन्मु थाए आउ से घास को आमर कौन करा जाए ना जो मसिणा बास्केट आउ फूल डाला इत्यादि सब बुणी था से कथा कहते कवि दि टॉल ट्रीज इन दि ग्रीन वुड आम आखि आगे व्हेनेवर वी नो दैट
In ପିଲାମାନେ ତମେ ସବୁ in order to make have a picnic, you often have gone to the forest, and the greenwood pleases you much. It attracts the picnic parties. Also, all the people to spend some time in the greenwood. This greenwood is very beautiful and is very enjoyable. The meadows where you play, घास पड़िया पिलाने जो सब आम सब मैंने सब खेलुता मैंने सब खेलुव घास पड़िया बड़ बड़ घास पड़िया तुम खेलुव दि मिडोस वी प्ले दि रसेस बाय दि वाटर आउ पानी पाखे जो सब जलज उद्भिद बढ़ुची ताकू आमर सब लोक मैंने कौन कहते वी गैदर एवरीडे आम सब कलेक्ट करते गैदर मीन्स कलेक्ट आउ तैयारी करते आदि कौन करती मशिणा पट्टी सप आउ फुलडाला इत्यादि आम बुणी था दैट मीन्स कहवाक चाहते छुटिया छुटिया पानी पाखर बढ़ुवा घास गछ आउ बड़ बड़ द्रुम ये जो सबुज द्रुम हो घास पड़िया हो ये सबू हूँ से भगवान अवदान से भगवान सृष्टि. नेक्स्ट पारक आम जा इट इज द फाइनल स्टांजा. He gave us eyes to see them, all this, and lips that we might tell how great is God Almighty who has made all things well. He gave us eyes to see them. He has given us eyes to enjoy them, to see the beautiful world around us. And He also given us lips that we might tell, that we should say, we should sing the glory of the Almighty God who has made all things bright and beautiful and who has made all things for well. God has given us eyes. In God's creation, man is the supreme and man is the apex of his creation. So God has given us eyes to see them, to enjoy them, to get its utilities. And at the same time, He has also given us lips to pray, to praise God for His magnanimity, for bestowing all these things for the human beings. And He is the Almighty God, or Almighty means Sarva Shaktiman, that means all powerful. He has made everything and He has set everything for the betterment, for the usefulness of His supreme creation, that is the mankind. In last, the poet given us a duty or responsibility that we must enjoy the beauty of the nature, we must sing the glory of God, and the things that which has been wisely kept for us, we must have to enjoy them and sing the glory of the Almighty God. And that's all. Thank you.